can save your people with the little strength that you have. You don't need the 2019 that wherever you are leading, you are going to give you. Wherever we are, whatever God has given us to lead. Asante sana. Sherehe kama hizi pande zingine za Kenya. Kwa hivyo na yeye hapa wameandamana na mimi na baadaye Her Excellency Charity Kaluki Ngilu, EGH, to the County Commissioner and all the officers of the National Assembly also in absentia. County Executive, thank you, my God, for the special opportunity that I have been a honor and privilege that I started to gain independence from British colonial struggle, in which many lives were lost, many families were broken. Achieng' Oneko, Paul Ngei. Mfalme wa mbingu na ardhi, ndiye mwenye Kuanzia mstari wa kwanza, nitamalizia na mstari wa 14. In the Numbers, both they and their camels not obeyed my voice. Verse number 11.